wa Chief Advisor abakristo bakenyero mbiyamule nande mbiyamuna sana buna abakwani batebire iyo nalenge kanisa Catholic ya Marani utogora iga natebuwa musani omwando mwana musani ane sana omwana oyo narorora omwiguru omurwaire oguchangirwa na nyarangi ontebia ng'a noturaiga ontebi nomore na Clark iga Clark ni musani ane Clark no mwana ino omusani ane sana nateba ng'a tigangete anjemba jinusisa kiaturo jinaba na matengo chande anjemba jinusisa no maiwa na kwebanga bia njengwana no mwando ndobna tokonyo mwana oyo agenda rwaliwe yangale simbiolo tata nimanyete ngwato bwatisi kuwe campaign tinyebeti omwana no matenga bandamba tuweze campaign kabisa sisi na ndoje toaka doito akane inde tukwana mangana mange njino mwana inoga una yateba lakini moja mutangaza mono tuakolire gasi no mugabano ngwaye myaka kianda tutigati umwaka wa mutukole tumefanya kazi imanyete nturaikera nikera sale stu ategego ikerania lakini kazi inaendelea kuna wakwani bateba headmaster omia nori ogutunza omo deputy oye ogosoka omotigira ng'a class kirigo yana agachindi keikira amagechiga ng'a kiakorwari rintosiga ochotabo otabukie ipare gonya twabekire twaikire gatikatia ochotabukie noena abana tuabegete skuru wa kiamata wana mbale bagoje skuru bataite tibia igo bakorigiro libaga osora gaki tenga abana bocho balende bakole sku bono ne gasi ari ntugatie abantu babere batatu ibara nyoro mugaba natebetinga bana ba minto nyimo ekobera osora gaki bono omonto mwara chabugate gasi iyo abana baje basergo abagetutu aba era batinga basergo gosora baminto bona kingo bateberia ng'a abagetutu baminto nanje monginyore ngakie abatinya ndio kora siasa mone kende kanisa ime lakini ano matego gamine kanisa bokorwa monginyore ngakie iyo tuaido kabaigiyeseli nantugo basaba ngora no kuboko mosi nyarangi wata bangje ngora akingocha no kuboko mosi ngora kabisa ngo batebia nga akimonginyo abange mbacha bachega omedu wake kereo omedu kwana jitu ngukwana buna musi batabake bane barbaje ojaba kwana kabisa bakwana ujigiro kabisa bateba barama abande ono gakimura sikurigire bye kabisa umugabano ngwaye naise ino koramwa ono muntu koramwa umugabano ngwaye naise ino ko yugo bugabano osebona bamito gake nje kuwa samaru amagoro yo mugabana ikiagera umugabana nere bosi yane tumefanya kazi na yeye ninyege netengo wote gontigere gasi yeye ningendere kolinda abantu baye ningendere kolinda bagetutu ningendere kolinda gusiengima ningendere gotige kolende legacy eliatigire gusiga mbiamono iyo wakati kifika na basabira siretere Nyasaye eteria Kristo monginyo elitangoro Joash mangi emoli engakiri ya siasa nyima etokomanya sana toje wekesiko garia torisiko garia ni molneje go kengi engine gasia mukama mabere monwe osoro bamente asa